Belakana hambai kini sini TIPRA MOTHA ni joto adong tai sengkrak rok bai seng palbak sake sini takuk dakomla boni hik thangnai 11 tarigo TIPRA MOTHA ni ngui tai kubuni bodol bai belai serious case ke tanja gainai thiman bagai sung tini o phai sokpakya sini bekorjala jonmojoni ni joynagar ni candidate sungna roharka je mantui je chuktui subaidi tamni himangke khana terinin bagai bo sahi rohma bai sing tini oro palbak sakai sini o takukda komlani nukhwngo singo rangno yakhan bagai sing phailekya ta yakharka tamni himalai bwskango sing tongui thangna nangnai sin tiprasa tai mohai case rok sing tai ingyatui sing hamjagai baksa thansake sini bugran lamao boni thansan lamao sing jotoni yapri berei tai kubuni hamya sitrano sing nahayawi sing kaham naharmung naharinai sing mawan sublainai tai ma tonglainai tai phaidi sing joto haste hapungni sin tiprasa bosong rok tongnai rokno angkoyo haikeno sini laithangnai 11 tarik sini bukhuk bachai Bwthalaxmi debama no subana ni bagai tai hamjangmung rwnan bagai tai khamani omno jangnan bagai o TIPRA haste ni joto takuk tai buksuna angkoyo hambai Tini 17 April 2021 Musrai Umang parana Umang parao sang TIPRA MOTHA ni angri phaisok sung jotno saiman baikya laithang 11 tarik April ni horo je samung sitra khlaini rok bai sini bukhuk je khoroksa tani Bwthar Jaknai sung belai selangka tai dukubu nangka khabo khamka tai obaikino tini haijorao sung Nukhwngo phaisok baikya sini 17 constituency ni candidate by MDC bini dagimung tai sung TIPRA MOTHA ni kormi rok je mansak subanan bagi phailekya tai bono Nukhwngo busuk jora tai tamo khoti rok ongkha sangobo tini nugui manka tai khana boni condolence service tongo o service rok sung je mansak khakwar khlai subanan bagi phaisok phailekya tai obakino koinai joto samung sitra khlainai je khawata wansogui tongnai rokno norok abhai samungno yakareinai thansa tai baksa hamjakmung rowinai tongnani bagi sung obono appeal khai joto wansukjak hami sitra tui tongnai rok noni bagi tabu jora tongo sungbai thansa ngani hamjakmung rwnani gothawi tongnani bagi sung obono appeal khai ang sanan musungmani ke haise to jotonon koinani musungo ani bodolongan dolongi joton nani amsini borokno kutubo mane kobongan musungo khana to sini samung basini samung tai khana samung khaijangnai aban bagai dongno phaini bagai koijabu nangwaptuni sini samung khana abo borong phaini bajato amo koyamo chungo joto lukorongno chindo parongno jotono phanyang thung khana chini kamni